Kaveinga Folofola ko e Sipela Sione, ko e teni, ʻa ia ko e hiva, ko e mana. ʻA ia ko e ngaahi mana ko ē ʻa Sīsū, ne fakahā ia ko e Mīsaia ia, ē? Sione vahe 2, ko e ngaahi veesi ko eni. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻene fuofua mana ni ʻi Kena ʻi Kāleli, ʻo ne fakahā hono nāunau, pea naʻe tui ʻene kau ākonga kiate ia. Pea lea ange ʻa e kau Siu ʻo pehē kiate ia, Ko e hā e fakaʻilonga ʻoku fakahā kiate kimautolu, koeʻuhi ko hoʻo fai e ngaahi meʻa ni? Pea lea ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, Veteki ʻa e fale ni, pea te u fokotuʻu hake he ʻaho ʻe tolu. Pea talaange ʻe he kau Siu, Ko e taʻu ʻe 46 mo e langa e fale ni, pea te ke faʻa fokotuʻu hake he ʻaho ʻe tolu? Ka naʻe lea ia ki he fale ko hono sino. Ko ia hili ʻene tuʻu hake mei he mate, naʻe manatu ʻene kau ākonga naʻa ne lea ʻaki eni kiate kinautolu. Pea ne nau tui ki he tohi, mo ia naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e temipale hono tolu ē. ʻA ia ʻoku ou manatuʻi ʻoku ʻi ai e kakai he ʻaho ni ʻoku nau tala holo ʻe toe ʻi ai e temipale ʻe langa ʻi Selusalema. ʻOku ʻikai te fiemaʻu ha temipale ke langa, koeʻuhi ko e taumuʻa e temipale ia ko e fetaulakiʻanga ʻo e tangata mo e ʻOtua. ʻOku sio ko e sino ʻo Sīsū ko e ʻOtua ia meiate kitautolu. Tau fetaulaki tuʻu ai mo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻe pehē ko e temipale, te u holoki e temipale ni. Toe fakatoetuʻu hono ʻaho tolu. Pea ko ʻene fakatoetuʻu ko hono ʻaho tolu ʻoku tau kau ai. Koeʻuhi he ʻoku kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo ia. Pea ʻoku lilingi mai hono Laumālie ʻo tau ʻinasi ai, ʻa ia naʻe fai ko ē he ʻaho Penitekosi. ʻO tau ʻinasi ko ē hono Laumālie, pea ʻoku tau hoko ai ko e fale tapu. ʻA ia, ko kitautolu ko eni kau Kalisitiane, ko e temipale tangata ia, ko e temipale kakai ia. ʻA ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ko e temipale hono tolu kitautolu. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke langa ha temipale ʻi Selusalema. Kuo ʻosi hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi. Ko e fale ia, ko e fale tapu. Ē? Sione 4, veesi 46 ki he 54. Pea naʻe toe haʻu ʻa Sīsū ki Kena ʻo Kāleli, naʻe liliu ai e vai ko e uaine. Pea naʻe ʻi ai e ʻeiki naʻe mahaki hono foha ʻi Kāpaneumi. Pea naʻe fanongo kuo haʻu ʻa Sīsū mei Siutea Kāleli, naʻa ne ʻalu ki ai ʻo ne fakakolekole kiate ia ke ne ʻalu hifo ʻo fakamoʻui hono foha, he kuo ofi ke mate. Pea tala ʻe Sīsū kiate ia, Kapau ʻoku ʻikai te mou mamata ki he ngaahi fakaʻilonga mo e meʻa fakaofo, ʻe ʻikai te mou tui. Talaange ʻe he tangataʻeiki kiate ia, ʻEiki, tā ō hifo, naʻa mate hoku foha. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ʻAlu koe, ʻoku moʻui ho foha. Pea tui e tangata ki he lea kuo leaʻaki ʻe Sīsū kiate ia, ʻalu ia. Pea ʻi heʻene kei ʻalu, naʻe fakafetaulaki mai kiate ia ʻene kau tamaioʻeiki ʻo nau tala kiate ia ʻo pehē, ʻOku moʻui ho foha. Pea fehuʻi ai kiate kinautolu ki he feituʻulaʻā naʻe kamata moʻui ai ia. Nau pehē kiate ia, ʻAneafi hono fitu e feituʻulaʻā naʻe mahuʻi e mofi meiate ia. Naʻe ʻilo ʻe he tamai ko e feituʻulaʻā pē ko ia naʻe pehē ai ʻe Sīsū kiate ia, ʻOku moʻui ho foha. Pea naʻe tui ai ia, pea mo hono fale kotoa pē. Ko hono ua eni ʻo e mana naʻe fai ʻe Sīsū ʻi heʻene haʻu mei Siutea ki Kāleli. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e mana ko ē, ko ʻene lea pē ki he mahaki. ʻIkai ke ʻalu ia ki ai, lea pē pea mavahe ʻa e mofi mei he siʻi foha ko eni ʻo e tangata ko ē, ko e tangata ngāue fakapuleʻanga ʻa e tuʻi. Sione vahe 5, 14 mo e 15. Hili ia naʻe ʻilo ʻe Sīsū ʻi he falelotu lahi, ʻo ne pehē kiate ia, Vakai kuo fakamoʻui koe. ʻOua naʻa ke toe fai angahala, telia naʻa tō kiate koe ha kovi lahi hake. Pea ʻalu e tangata ʻo fakahā ki he kakai Siu, ko Sīsū ia naʻa ne fakamoʻui ia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko e tangata eni ko ē naʻe fakamoʻui ko ē taʻu ʻe 38 ʻene tokoto ko ē he veʻe vai. Pea naʻe toe fetaulaki mo Sīsū, mahino ki ai ko Sīsū naʻa ne fakamoʻui ia. ʻA ia ko e fakaʻamu ke tala kiate ia, ko e ʻoua naʻa ne toe fai ha angahala. Ko ʻetau fakamoʻui ia. Ko e ʻuhinga ʻetau fakamoʻui ke ʻoua naʻa tau toe fai ha angahala. Tau kole ki he ʻOtua ʻaho kotoa pē, ke ne taʻofi ʻaki kitautolu ʻene kelesi ki he lelei. Sione vahe 6, 15. Pea kuo ʻilo ʻe Sīsū te nau haʻu ʻo puke fakamālohi ke fakanofo ia ko e tuʻi, naʻa ne toe ʻalu toko taha pē ki ha moʻunga. ʻA ia, manatuʻi foki, ʻoku ʻikai ko e fakaʻamu ʻa Sīsū ke fakamālohiʻi ia ke hoko ko e tuʻi, he ko ʻene misiona ʻaʻana ke pekia he kolosi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne fiemaʻu ai ke ʻomai e kakai ʻo ngaohi ia ke hoko ko honau tuʻi. Sione 9 veesi 41. Pea lea ʻa Sīsū, Ko e meʻa ʻi he fakamaau kuo u haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻikai mamata ke nau mamata, pea ke kui ʻa kinautolu ʻoku mamata. Pea fanongo ki he ngaahi lea ni ʻa e niʻihi ʻo e Fālesi naʻe ʻiate ia, ʻo nau pehē ki ai, ʻOku kui ʻa kimautolu foki? Pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ka ne kui ʻa kimoutolu, pehē naʻe ʻikai hamou angahala. Ka ko eni ʻoku mou pehē ʻoku mau ʻā, ko ia ʻoku maʻu pē hoʻomou angahala. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Ko e ʻuhinga foki ʻa e ʻEiki, kapau naʻa nau ʻilo ʻenau angahala te nau kole ki he ʻEiki ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ka ko e ʻuhinga ʻenau pehē ʻoku ʻikai hanau angahala, mahino leva ia ʻoku nau kui, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ko e ʻEiki eni, ʻEiki Mīsaia eni, pea ʻAlo eni ʻo e ʻOtua te ne lava fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Sione vahe 11, veesi 43 mo e 44. Pea naʻa nau toʻo maka mei he potu naʻe tuku ai ʻa e mate. Pea hanga hake e fofonga ʻo Sīsū ʻo ne pehē, ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kuo ke ongoʻi au. Pea ʻoku ou ʻilo kuo ke ongoʻi maʻu ai pē au. Ka ko e meʻa ʻi he kakai ʻoku tuʻutuʻuni, ko ia kuo u lea ai koeʻuhi ke nau tui naʻe fekau au. Pea hili ʻene lea pehē, pea lea leʻo lahi ia, Lāsalosi, tuʻu mai. Naʻe tuʻu mai ʻa ia naʻe mate, kuo haʻihaʻi hono nima mo e vaʻe ʻaki ʻa e kofu tanu. Pea kuo nonoʻo ʻaki hono mata ʻa e holoholo. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Vete ʻo tukuange ia. Ko e tokolahi ʻo e kau Siu naʻe haʻu kia Mele, hili ʻenau mamata ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa nau tui kiate ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē. ʻA ko e fakatoetuʻu ʻo e pekia. Hangē kiate au ko e toko tolu pē naʻe fakatoetuʻu ʻe Sīsū mei he pekia. Ko Lāsalosi pē, mo e foha ko ē uitou ko ē ʻi Neini, mo e ʻofefine ko Sailosi. Tui ʻa ia ko e Talita Kumi. Toko tolu pē naʻe, ka ko hono tolu ʻaki eni mana ko eni, talamai naʻe tui, naʻe mamata e kakai ki ai pea nau tui kiate ia. Ko e meʻa hono hoko, ʻa ia ko e mana ena ʻoku tau toki sio ki ai, ko e Mīsaia. ʻOku fakamoʻoni ʻe kinautolu ʻoku sio tonu ai, ko e Mīsaia ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ngaahi veesi eni mei Sione ʻuluaki. Fakamoʻoni ko e Mīsaia ʻa Sīsū. Naʻe haʻu ia ko e fakamoʻoni, ke fakamoʻoni ki he maama, koeʻuhi ke tui kiate ia e kakai kotoa pē. Naʻe ʻikai ko e maama ia, ka ko e fakamoʻoni ki he maama ko ia. Naʻe fakamoʻoni ki ai ʻe Sione ʻo kalanga ʻo pehē, Ko eni ia naʻa ku lea ai, ko ia ʻoku haʻu muimui ʻiate au, ʻoku lahi ʻiate au, he naʻe muʻa ia ʻiate au. Pea ko e fakamoʻoni eni ʻa Sione, ʻi he fekau mai ʻa e kakai Siu, kau taulaʻeiki, mo e kau Līvaite, mei Selusalema, ke fehuʻi kiate ia, Ko hai koe? Pea fakamoʻoni ʻe Sione ʻo pehē, Naʻa ku mamata ki he Laumālie ʻoku ʻalu hifo mei he langi ʻo hangē ko e lupe, ʻo nofo kiate ia. Pea naʻa ku mamata, pea fakamoʻoni, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻomai ko ē, ko hono ke hifo mai e Laumālie ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni ia ko e Mīsaia, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ko e meʻa ko ē naʻe tala ki ai ʻa ʻAisea 61. ʻE pani ʻaki au e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova. Ē? Sione vahe 3, ko e ngaahi veesi ko eni. Moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, ʻoku mau lea ʻaki ʻa ia ʻoku mau ʻilo, ʻo fakapapau ʻa ia ʻoku mau mamata. ʻOku ʻikai te mou maʻu ʻemau fakamoʻoni. Pea ko e meʻa kuo ne mamata mo ongoʻi, ko ia ʻoku ne fakamoʻoni ki ai. Ka ʻoku ʻikai maʻu ʻe he tangata ʻene fakamoʻoni, ko ia kuo ne tui ki heʻene fakamoʻoni, kuo ne ʻai ki ai hono fakaʻilonga, ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua. Tonu hotau ʻEiki. Taʻe pē ke. ʻA ia, ko ʻenau fakamoʻoni, ʻenau fakamoʻoni, ko e kakai ko ē ʻoku tui ki heʻene fakamoʻoni, ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku tau fakamoʻoniʻi pē ʻa Sīsū ko e Mīsaia, tau tui ki ai. ʻIkai ke ʻaonga ke tau kumi fakaʻatamai pē ki ai, ʻikai ke maʻu ia. Ka tau kamata ke tau tui ki ai, pea te tau ʻiloʻi moʻoni ai, ko e Mīsaia ia. Sione vahe 4 veesi 39. Naʻe tui pīkitai kiate ia ʻa e tokolahi ʻo e kakai Samēlia ʻo e kolo ko ia, meʻa ʻa e lea ʻa e fefine ʻene pehē, naʻa ne tala kiate au ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku fai. Folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻenau tui, manatuʻi ko e Mīsaia ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē naʻa tau sio ki ai uike ʻosi, ē? Sione vahe 5, 31 ki he 39. Kapau te u fakamoʻoni au ʻe au pē, ka ʻoku ʻikai moʻoni ʻeku fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai ha tokotaha kehe ʻoku ne fakamoʻoniʻi au, pea ʻoku ou ʻilo, ʻoku ne fakamoʻoni kiate au moʻoni. Naʻa mou fekau kia Sione, pea naʻa ne fakamoʻoni ʻe ia ki he moʻoni. Ka ʻoku ʻikai ʻaonga kiate au e fakamoʻoni mei he tangata. Ka ʻoku ou lea ʻaki eni koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e maama vela mo ulo ia. Ka naʻa mou loto, ʻo fuoloa siʻi pē ke fiefia ʻi hono maama. Ka ʻoku ou maʻu e fakamoʻoni lahi ʻia Sione. He ko e ngaahi ngāue kuo tuku kiate au ʻe he Tamai ke u fai, ko e ngāue ko ia ʻoku ou fai ʻoku fakamoʻoni kiate au. Kuo fekau au ʻe he Tamai. Pea ko e Tamai, ʻa ia naʻa ne fekau au, kuo ne fakamoʻoni kiate au. Naʻe ʻikai te mou fanongo ʻi ha kuonga ki hono leʻo, pe mamata ki hono anga. Pea ʻoku ʻikai nofoʻia kimoutolu ʻe heʻene folofola, he ko ia naʻa ne fekau, ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. Folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau tui ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ia te nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia. Naʻe haʻu ʻa Sione, pea naʻa nau fiefia ʻi hono maama, kae haʻu ʻa Sīsū, ʻoku lahi ange ʻene fakamoʻoni ʻa Sione. Naʻe tonu ke nau tui ki ai. Kae kehe, tau ʻilo ko e ngāue pē naʻe ʻosi palōfisai mei muʻa, ke taʻetui e kakai ki he ngāue ʻa Sīsū. Sione vahe 8, vahe ongo veesi ko eni, lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, ʻoku ou fakamoʻoni kiate au, ka ʻoku moʻoni ʻeku fakamoʻoni. He ʻoku ou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, mo ia ʻoku ou ʻalu ki ai. Ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa ia ʻoku ou haʻu mei ai, pe ko ia ʻoku ou ʻalu ki ai. Ko e tokotaha au ʻoku ou fakamoʻoni au, pea ko e Tamai naʻa ne fekau au, ne fakamoʻoni kiate au. Folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ʻoku fakamoʻoni ʻa Sīsū mo e Tamai. Manatuʻi foki naʻe fiemaʻu ʻe he Teutalōnome 19 ke toko ua pe toko tolu e fakamoʻoni ki ha moʻoni. ʻUhinga e talanoa ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko ia tokotaha pē ʻoku fakamoʻoni, ka ʻoku fakamoʻoni mo e Tamai kiate au, naʻa toko ua. Sione vahe 10 veesi 25. Lea ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, naʻa ku tala kiate kimoutolu, ka naʻe ʻikai te mou tui. Ko e ngaahi ngāue ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo e Tamai, fakamoʻoni ai au. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe Sīsū he huafa ʻo e Tamai. Sione 15, 26, 27, ka ʻo ka haʻu e Fakafiemālie, ʻa ia te u fekau kiate kimoutolu mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni kuo ʻalu atu mei he Tamai, te ne fakamoʻoniʻi au. Pea ʻe fakamoʻoni mo kimoutolu foki, koeʻuhi naʻa mou ʻiate au talu mei he kamataʻanga. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko e Laumālie ko e Fakafiemālie ia, ka haʻu ia, te ne fakamoʻoni kia Sīsū. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau tui nautolu pehē tokua ko e haʻu e Laumālie ke fetongi ʻe ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke toe fuʻu ʻaonga e ngaahi meʻa ʻa Sīsū, ko e tokua ʻe lea mai e Laumālie ʻo ʻomai e ngaahi meʻa kehe ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou faʻa pehē ʻoku lahi ʻaupito e ʻalu holo e ngaahi meʻa ko eni, mou fanongo he kakai pehē ʻoku nau maʻu Laumālie, nau fakafepakiʻi nautolu e ngaahi meʻa ko eni ʻa e Tohi Tapu. Tautefito ki he meʻa ko eni malanga e kakai fefine, ē? Nau lea nautolu tokua he mafai ʻo e Laumālie. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau pē, tokua kuo haʻu e Fakafiemālie ia ʻo ne fetongi ʻe ia ʻa Sīsū, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e folofola ko eni naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e sio ki he ngāue kovi ʻa e tēvolo. Hangē ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fai ko e toʻo maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua. Mo e tuku meʻa pē naʻa ne fai ko ē kamataʻanga ʻi ʻĪteni. Naʻa ne ʻeke. Moʻoni ko ē naʻe folofola ki he ʻOtua e meʻa ko ē. Ne hanga maʻu pē ʻo ʻai ke tau tālaʻa ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku talamai kiate kitautolu ka haʻu e Fakafiemālie ia, te ne lea mei he meʻa ʻa Sīsū. Te ne fakamoʻoni kia Sīsū. ʻIkai ke haʻu ia ʻo toe lea pē ʻiate ia pē ʻo ne talamai e meʻa kehe. ʻIkai ke. ʻOku ʻuhinga pē ke maluʻi kitautolu mei he faʻahinga tui hala ko eni ʻoku ʻalu holo he taimi ni. ʻOku ongo fakalaumālie ʻaupito e faʻahinga tui hala ko eni, ko ʻenau pehē ʻoku nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau fuʻu fiemaʻu nautolu e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ē? Sione 18, veesi 37. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, pea ko e tuʻi koe koā? Talaange ʻe Sīsū, ko e tuʻi au hangē ko hoʻo lea, ko ia naʻa ku fanauʻi, pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki māmani, koeʻuhi ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻi he moʻoni, ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. ʻA ia, hangē pē ko ʻetau lau ʻanenai. Kakai ko ē ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻo sivi ʻa Sīsū ke ʻilo pe ʻoku moʻoni pea tau tui ki ai. Koeʻuhi ko ʻetau ʻiloʻi ko ē ʻoku moʻoni ʻa Sīsū, tau tui ki ai, tau toki ʻilo moʻoni ai ko e moʻoni ʻa Sīsū. Sione 19 veesi 35. Pea ko ia naʻa ne mamata, ʻoku ne fakamoʻoni ki ai, pea ʻoku moʻoni ʻene fakamoʻoni, pea ʻoku ne ʻilo ʻoku ne lea moʻoni koeʻuhi ke mou tui. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Sione vahe 21 veesi 24, ko eni ʻa e ākonga ko ia, ʻa ia ʻoku ne fakapapau e ngaahi meʻa ni, ʻo ne tohi e ngaahi meʻa ni, pea ʻoku mau ʻilo ʻoku moʻoni ʻene fakamoʻoni. ʻA ia ko e kiʻi hangē pē ha kiʻi signature ia ʻa Sione. Ko e ākonga ia, ne fakapapau mai e ngaahi meʻa ko eni, ko e vahe 21 eni, veesi ua fakamuimui eni ʻo e tohi pea ne talamai, ko au ʻoku ou tohi e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko eni naʻe sio tonu mai, ē? ʻA ia ko e talanoa ia ko e fakamoʻoni ko Sīsū ko e Mīsaia ia, ʻa ia kuo ʻosi e mana, ko hono hoko ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua. ʻOku taha pē ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, heʻenau ngaahi ngāue fakamoʻui. Sione 14. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻa ia ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe māmani. He ʻoku ʻikai mamata ia ki ai pe ʻiloʻi ia, ka te mou ʻilo ia, he te ne nofo mo kimoutolu, pea nofoʻia ʻe ia ʻa kimoutolu. He ʻikai te u tuku ke tuenoa ʻa kimoutolu, te u haʻu kiate kimoutolu. Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo pehē kiate ia, kapau ʻoku ʻofa ha tangata kiate au, te ne fai ʻeku lea, pea ʻe ʻofa ʻeku Tamai kiate ia, pea te ma omi kiate ia ʻo nofo maʻu mo ia, pea ko e Fakafiemālie, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, te ne akoʻi ʻa kimoutolu ki he meʻa kotoa pē, mo fakamanatu ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u lea ʻaki kiate kimoutolu. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki he meʻa ko ʻetau ʻofa ki he Laumālie, ʻoku haʻu ia ko e Laumālie ʻoku maʻu ʻe māmani, maʻu ʻe tautolu. Ka kapau ʻe haʻu ia, sio ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻofa ki he Tamai. ʻE haʻu ʻa Sīsū mo e Tamai ʻo na nofoʻia, pea haʻu mo e Laumālie ʻo nofoʻia. Sio ki ai, pea te nau akoʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa kotoa, mo fakamanatu kiate kitautolu e ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke maʻu pē ko e kakai pē ia ʻoku nau haʻu ʻo vilitaki mai, tokua ko e Laumālie ʻoku kehe ia mei he folofola. Ē? Hangē ʻoku nau pehē nautolu ʻoku ʻikai ke fakalaumālie e folofola. Ka ko e palopalema foki e kakai fakalaumālie ko eni, he ko e meʻa ko e taʻefakalaumālie te nau moʻui, ē? Ko e meʻa ko e taʻefakaʻatuʻi. ʻOku talanoa maʻu pē ki he kiʻi kaumeʻa naʻa mau faʻa lotu maʻu pē ʻo nau lea kehekehe, naʻa mau talamai nautolu, ko au ʻikai ke u Kalisitiane, ʻikai ke u lea kehekehe. Pea tā fuhu mai ongo tama ʻe ua ʻi mui he fale lotu, pea pehē mai, pea ko e ʻatunga e maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, sai ke te mavahe kita ʻalu kehe pē kita mei he kau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ko eni. Kae kehe, ʻoku fakatokanga pē kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau foki maʻu pē ki he folofola, ke fakahinohino kitautolu ki he ngāue moʻoni mo totonu, fai he Laumālie. Sione 15:26, ka ka haʻu e Fakafiemālie, te u fekau kiate kimoutolu mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni kuo ʻalu atu mei he Tamai, te ne fakamoʻoniʻi au. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Sione 20 veesi 21 mo e 22. Ka toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Fiemālie pē ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fekau ʻa e Tamai, pea ʻoku pehē ʻeku fekauʻi ʻa kimoutolu. Pea hili ʻene lea ni, naʻe mānava hifo ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, Maʻu ʻe kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻene foaki ange Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu, Sīsū, mo e ʻOtua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, taha pē heʻenau ngāue fai fakamoʻui, ē? Ko e taha ua, ko e pekia ʻa Sīsū. Pekia ʻa Sīsū ʻe makatuʻunga hotau fakamoʻui. Sione 1:29, pea ko e ʻaho naʻa na feholoi naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū, ʻoku ʻalu ange kiate ia pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko e Lami ʻa e ʻOtua naʻa tau talanoa ki he Lami ʻave angahala ʻa māmani, ʻe fatongia tatau naʻe fai he kolosi ʻavehia ko ē ʻo e ʻaho fakalelei. Sione vahe 3, 14 mo e 15, pea hangē naʻe hiki hake ʻe Mōsese ʻa e ngata he toafa, pehē hono hiki ʻa e Foha ʻo e Tangata ki ʻolunga, pea koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha ia, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Mahino ʻaupito pē fakakaukau ko ē hono hiki hake ko Sīsū Kalaisi, ko e hiki hake he kolosi, tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sione vahe 6, 51 ki he 58. Ko au ko e mā moʻui kuo ʻalu hifo mei langi, kapau ʻe kai ʻe he tangata ʻa e mā ni ʻe moʻui taʻengata ia. Mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ai ʻa māmani. Ko ia naʻe fakakikihi ai ʻa e kau Siu ʻiate kinautolu ʻo pehē, ʻE faʻa foaki fēfē ʻe he tangata ni hono sino ke tau kai? Lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai te mou kai e sino ʻo e Foha ʻo e Tangata mo inu hono toto, ʻoku ʻikai ha moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku ne kai hoku sino mo inu hoku toto, ko ia ʻe moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamuimui. He ko hoku sino ko e meʻakai moʻoni, mo hoku toto ko e inu moʻoni. Ko ia ʻoku ne kai hoku sino mo inu hoku toto, ʻoku nofo ia ʻiate au mo au ʻiate ia. ʻO hangē ʻoku moʻui ʻa e Tamai naʻa ne fekau au, pea ʻoku ou moʻui ʻi he Tamai, ʻoku pehē, ko ia ʻoku ne kai ʻiate au, ko ia pē ʻe moʻui ʻiate au. Ko eni ʻa e mā ko ia naʻe ʻalu hifo mei langi, ʻo ʻikai tatau mo e kai ʻa e mana ʻa homou ngaahi tamai, pea nau mate. Ko ia ʻoku kai ʻa e mā ni, ʻe moʻui ia ʻo taʻengata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi, hoko ai hono sino ko ʻetau kai mo hono taʻataʻa ko ʻetau inu. Ke tau moʻui ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻA ia foki ʻoku tau fakatātā ʻi tuʻa ʻaki pē ia ʻa e sākalamēniti ʻohomohe. Ki meʻi mā, mo e ki meʻi vai. Ko e fakatātā ʻi tuʻa, ko hono ʻuhinga ko e sākalamēniti, ko e kiʻi sākalamēniti ʻi tuʻa. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he fuʻu kelesi ko ē ʻoku tau ʻinasi ai ʻi loto heʻetau tui. Tau kai mei he sino, inu mei he toto ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau moʻui taʻengata. Sione vahe 10 veesi 15, ʻoku pehē ʻa ʻeku ʻilo ʻa ia ʻoku ʻaʻaku mo e ʻilo au ʻe kinautolu, pea ʻoku ou tuku hifo ʻeku moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. ʻA ia ko e pekia ʻa Sīsū, ko hono tuku hifo ʻene moʻui, koeʻuhi ko e fanga sipi. Sione 11, 50, 52. Pea tokanga, ʻe lelei kiate kitautolu ke mate ha tangata ʻe toko taha maʻa e kakai, kae ʻoua naʻa ʻauha e puleʻanga kotoa. ʻIkai meiate ia ʻene lea ko ia, ko e taulaʻeiki lahi he taʻu ko ia, pea ne kikite ʻe mate ʻa Sīsū ki he puleʻanga ko ia. Pea ʻoku ʻikai ki he puleʻanga pē ko ia, ka koeʻuhi ke ne tānaki fakataha ʻa e fānau ʻa e ʻOtua kuo fakaheeʻi mamaʻo. Tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, pekia ʻa Sīsū maʻa e puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne tānaki fakataha mai ʻa e fānau ʻa e ʻOtua ʻa ia naʻa tau kau ai, fakaheeʻi ki he mamaʻo. Sione 12, 24. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻikai mokulu e tengaʻi uite ki he kelekele pea mate, ʻoku nofo taha ai pē. Ka ʻi heʻene mate, ʻoku tupu mei ai ha fua lahi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻene pekia, ko ʻene pekia ko e mate ʻa e uite pea tupu e fuʻu uite ʻo fua lahi. Foʻi uite pē taha, tupu ia ko e fuʻu uite, maʻu ai e foʻi uite ia ʻo lahi. Meʻa tatau pē hoko ʻene pekia ʻe fua lahi. ʻA ia ʻoku tau maʻu ai kitautolu, ē? Sione 15, 13, ʻoku ʻikai ha tangata ʻe lahi ʻaki ʻene ʻofa he meʻa ni, ke ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono kāinga. Totonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia, foaki ʻe Sīsū ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa, pe ko e kaveinga hono hoko, ko e ʻaoniu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaoniu ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau maʻu e fakamoʻui. Mo e fehuʻi naʻe fai mai kuo ʻosi, ke fakafefeka ko ē ʻo e loto. ʻOku ou tui ʻoku maʻu hono tali mei heni, ko e ʻaoniu ʻa e ʻOtua ʻetau maʻu e fakamoʻui. Sione 3 veesi 21. Ka ko ia ʻoku fai ki he moʻoni, ʻoku haʻu ia ki he maama, koeʻuhi ke fakahā ʻene ngaahi ngāue ʻoku fai ia ʻi he ʻOtua. Mahino pē ʻoku fehiʻa e kakai ia ko ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau tui ki he maama. Sai pē nautolu nofo he poʻuli koeʻuhi ke fai ʻenau ngaahi ngāue. Sione vahe 6 ko e ngaahi veesi ko eni. Ko ia kotoa pē ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au, ʻe haʻu ia kiate au. Pea ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te u siʻaki. Naʻe ʻikai te u ʻalu hifo mei langi ke fai hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo ia naʻa ne fekauʻi au. Finangalo eni ʻo e Tamai naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo ne foaki kiate au, ke ʻoua naʻa mole ha tokotaha, kae fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Ko e finangalo eni ʻo ia naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia fuli pē ʻoku mamata ki he ʻAlo, pea tui kiate ia, ke ne maʻu e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Naʻe lāunga e kakai Siu kiate ia ko e meʻa naʻe pehē, Ko au ko e mā naʻe ʻalu hifo mei langi. Pea naʻa nau pehē, ʻIkai ko Sīsū eni ko e foha ʻo Siosifa, tamai mo e faʻē ʻaʻana ʻoku tau ʻilo? Pea ʻoku fēfē ʻene pehē, Naʻa ku ʻalu hifo mei langi? Ko ia naʻe lea ange ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOua te mou felāungaʻaki ʻiate kimoutolu. ʻE ʻikai ha tangata ʻe faʻa haʻu kiate au, ʻo kapau ʻe ʻikai tohoaki ia ʻe he Tamai, ʻa ia naʻa ne fekauʻi au. Pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Kuo tohi ʻi he kau palōfita, Pea ʻe akonekina kinautolu kotoa pē ʻi he ʻOtua. Ko ia, tangata kotoa pē kuo fanongo pea akonekina ʻe he Tamai, haʻu ia kiate au. Ka ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku ʻikai tui. He naʻe ʻilo ʻe Sīsū mei he kamataʻanga ʻa kinautolu naʻe ʻikai tui, mo ia te ne lavakiʻi ia ʻo ne pehē, Ko ia ne u pehē ai kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai faʻa haʻu ha tangata kiate au kae ʻi hono foaki kiate ia ʻe he Tamai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Tapu ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo e kakai ʻoku haʻu muimui holo ʻia Sīsū, ko e pē mo e kau taʻetui ai. Hangē pē ko e kuonga ko ē ʻo Sīsū. Sione 10. Pea ngaahi veesi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai mo ʻeku fanga sipi kehe, ʻoku ʻikai ʻi he lotoʻā ko eni, te u ʻomi ʻa kinautolu foki, pea te nau fanongo ki hoku leʻo. Pea ʻe ʻi ai ʻa e lotoʻā pē taha, mo e tauhi pē taha. Ka ʻoku ʻikai te mou tui koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻi heʻeku fanga sipi ʻa kimoutolu. ʻOku fanongo ʻeku fanga sipi ki hoku leʻo, hangē ko ʻeku tala kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou ʻiloa ʻa kinautolu, pea ʻoku nau muimui kiate au. Pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau ʻauha, pea ʻe ʻikai ha taha te ne hamusi ʻa kinautolu mei hoku nima. Ko ʻeku Tamai ʻa ia naʻa ne foaki mai kiate au, ʻoku lahi taha pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku faʻa hamusi mei he nima ʻo ʻeku Tamai. Ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Pea toe toʻo hake ʻe he kakai Siu e maka ke nau tolongi ʻaki ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e fakakaukau ko ē, ko e kakai pē ʻoku foaki ʻe he Tamai kia Sīsū te nau tui. Pea ko nautolu ko ē te nau haʻu ʻo tui, ʻikai lava ke toe hamusi ʻe ha taha. Meʻa ia he ʻikai ke nau toe foki nautolu ki he angahala. ʻIkai ke nau toe foki nautolu kia Sētane. Ka ʻi ai ha kakai ia ʻoku haʻu ʻo tui kia Sīsū pea toe foki kia Sētane, ʻoku mahino pē naʻe ʻikai ko e kakai ia ne nau haʻu moʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sione vahe 15 veesi 16. Naʻe ʻikai te mou fili au, ka kuo u fili ʻa kimoutolu, ʻo tuʻutuʻuni ʻa kimoutolu ke mou ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e fua, ke tolonga homou fua, koeʻuhi ko ia kotoa pē te mou kole ki he Tamai ʻi hoku huafa, te ne foaki kiate kimoutolu. Sio ko ē, ko tautolu naʻe fili ʻa Sīsū. Sīsū ne fili kitautolu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ke tau ʻā hake pē pongipongi pea tau pehē te u fili kia Sīsū he ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai lava ia. ʻOku leva pē kuo fili kitautolu ʻe Sīsū pea te tau toki tafoki moʻoni ʻo tui kiate ia. Sione vahe 17 veesi 2 mo e 6 mo e 9. He kuo ke tuku kiate ia ʻa e pule ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke ne foaki e moʻui taʻengata kiate kinautolu kotoa pē kuo ke foaki kiate ia. Kuo u fakaʻilo ho huafa ki he kau tangata naʻa ke foaki kiate au mei māmani. Naʻe ʻaʻau ʻa kinautolu pea naʻa ke foaki ʻa kinautolu kiate au, pea kuo nau maʻu hoʻo folofola. Kuo u lotua ʻa kinautolu. ʻIkai te u lotua ʻa māmani, ka ko kinautolu kuo ke foaki kiate au, he ʻoku ʻaʻau ʻa kinautolu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Tapu ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e kakai ko ē foaki ʻe he ʻOtua kia Sīsū, fakaʻilo ʻe Sīsū hono huafa kiate kinautolu. Ko e fakamoʻui ʻoku tau maʻu ʻia Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sione 1:12. Ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, ne foaki kiate kinautolu e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. Sione 3:15, 16. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha ia, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, naʻe foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha liliu ia ʻo e meʻa ko ē ko hotau fakamoʻui ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sione vahe 5 veesi 24, ko e moʻoni, moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea ʻo tui kiate ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai fakamalaʻia ia, ka kuo hao mei he mate ki he moʻui. Sione vahe 6 veesi 29 mo e 35. Naʻe lea ange ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻe ngāue ki he ʻOtua, koeʻuhi ke mou tui kiate ia kuo ne fekau. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ko e mā ʻo e moʻui, ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito fieinu ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia ko hono moʻoni foki, ko ia ʻoku haʻu kia Sīsū, tohoaki mai ʻe he Tamai. Ka kapau te te haʻu ki ai, ʻe ʻikai te te toe fiekaia, pe te toe fie, he ʻuhinga he fakafonu, mākona ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi holi kotoa pē. Sione vahe 8 veesi 24. Ko ia naʻa ku lea ai kiate kimoutolu, te mou mate ʻi hoʻomou angahala. Kapau ʻe ʻikai te mou tui ko au ia, te mou mate pē ʻi hoʻomou angahala. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. ʻA ia, ko au ia. Ko e ko au ia ko ē ʻo ʻEkisoto. Sione 11, ko e ngaahi veesi ko eni. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. ʻOku ke tui ki ai? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou tui ko e Kalaisi ia, ko koe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe totonu ke haʻu ki māmani. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ke ongoʻi maʻu ai pē au. Pea meʻa ʻe he kakai ʻoku tuʻutuʻuni, ko ia ʻoku ou lea ai, koeʻuhi ke nau tui naʻa ke fekau au. Mahuʻinga ʻaupito ia, tautolu folofola tonu hotau ʻEiki, mahino kiate kitautolu ko e pole ki heʻetau moʻui. Ke tau tui ki he ʻEiki ko e toetuʻu ia mo e moʻui, ē? Sione 12 veesi 44. Kalanga ʻa Sīsū ʻo pehē, Ko ia ʻoku tui kiate au, ʻoku ʻikai tui kiate au pē, kiate ia naʻa ne fekau au. ʻA ia mahino pē ke tau tui kia Sīsū, tau tui ai ki he ʻOtua. Sione 17. He kuo u tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi folofola naʻa ke tuku kiate au, pea kuo nau maʻu ia, pea kuo nau ʻilo pau naʻa ku haʻu meiate koe, pea kuo nau tui naʻa ke fekauʻi au. Koeʻuhi ke taha pē ʻa kinautolu kotoa pē ʻo hangē ʻoku ʻiate au, ʻe Tamai, mo au ʻiate koe, koeʻuhi ke nau taha pē foki ʻiate kitaua, koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻa ke fekau au. ʻA ia ko e taha ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. Ko e taha ʻo hangē ko e taha ʻa e Tamai mo e ʻAlo. Taha fakaʻitāniti, ʻikai ke maʻu ʻi māmani. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau feinga ke fakatahataha, kosilio fakatahataha, mo e hā, ʻikai pē ola ia. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko e meʻa fakalangi. ʻOku taha pē siasi ʻo e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau fakataha ki he siasi taʻehāmai. Ko e siasi taha, siasi tapu mo e taha pē. ʻA ia ko e tui ē, fakaʻosi ʻaki ē, Sione 20 veesi 31. Kuo tohi eni koeʻuhi ke mou tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ke mou maʻu ʻi hoʻomou tui ʻa e moʻui ʻi hono huafa. Ko e meʻa pē ke tau kole ʻaho kotoa pē ki he ʻEiki ke fakalahi ʻetau tui ki hono huafa. He ʻoku siʻisiʻi maʻu pē ʻetau tui ʻetau tui. Sai, ko hono nima ko e tāpuaki. ʻOku lava ke tau aʻusia e ngaahi tāpuaki ʻo e fakamoʻui ʻi he maama kovi ko eni. Ko e talanoa eni ko ē ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 3. Ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻoku ʻikai fakamalaʻia ia, ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻia ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ʻi he huafa ʻo e ʻAlo pē taha naʻe tuku mei he ʻOtua. He ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku ʻikai tui ki he ʻAlo, he ʻikai te ne mamata ki he moʻui, ka ʻoku nofo pē kiate ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻi he maama ko eni, ʻoku nofo maʻu pē houhau ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai tui ki he ʻAlo. Sione vahe 4 veesi 23. Ka ʻoku haʻu e ʻaho pea kuo hoko ni, ʻe hū ai ki he Tamai ʻa e kakai hū moʻoni ʻi he laumālie mo e moʻoni. He ʻoku kumi ʻe he Tamai e kakai pehē ke hū kiate ia. Folofola tonu hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e kakai lotu ia ko ē ʻi he ʻaho ni. Fai ʻenau lotu ʻi laumālie, koeʻuhi ko e ʻOtua ko e laumālie. Pea fai ʻi moʻoni. Ko e moʻoni ʻo e ʻOtua ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Fai fakatatau ki he laumālie, ki he laumālie ko ē ʻoku ne fakamānavaʻi ʻa e folofola. Sione 5:24, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea, tui kiate ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia e moʻui taʻengata, pea ʻikai fakamalaʻia ia, he kuo hao mei he mate ki he moʻui. ʻA ia, ʻa ia mahuʻinga e ngaahi tāpuaki ko eni, tau maʻu pē tautolu heni, hao mei he mate ki he moʻui. Sione vahe 6 veesi 39 ki he 40, ko e finangalo eni ʻo e Tamai naʻa ne fekau au, ko e ʻikai kotoa pē ʻoku ne foaki kiate au ke ʻoua naʻa mole ha tokotaha, kae fokotuʻu he ʻaho fakamui. Pea ko e finangalo eni ʻo ʻene naʻa ne fekau au, ko e ʻikai fuli pē ʻoku mamata ki he ʻAlo pea tui kiate ia, ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu he ʻaho fakamui. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Meʻa mahuʻinga ke tau ʻilo, ʻoku lava ke tau ʻilo heni, ke tau maʻu e moʻui taʻengata, ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku tau faʻa lea maʻu pē ki ai, ʻoku fakaʻamu ke te fakatokanga pē kitautolu ki ai, kakai ʻoku nau pehē, tokua ʻoku tau toki mate pē tautolu pea toki tala ʻe he ʻEiki pe ʻoku tau ʻalu ki fē. Ko e kakai ʻoku fakatau ki mala. Ko ia ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nau loto nautolu ke falala heʻenau ngaahi ngāue lelei. Ka ʻoku nau ʻilo nautolu ʻoku ʻikai ke feʻunga e ngaahi meʻa ko ē. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻoku tau maʻu pē ngaahi tāpuaki, tau maʻu pē ʻilo pau heni, ʻe tau maʻu e moʻui taʻengata, pea fokotuʻu kitautolu he ʻaho fakamui. Ko e meʻa he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sione 10. ʻOku ʻikai haʻu e kaihaʻa, ka ke kaihaʻasi, pe ke tāmateʻi, pe ke fakaʻauha. Kuo u haʻu au ke nau maʻu e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ka ʻoku ʻikai te mou tui koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻi heʻeku fanga sipi ʻa kimoutolu. Fanongo ʻeku fanga sipi ki hoku leʻo, hangē ko ʻeku tala kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou ʻiloa kinautolu, pea ʻoku nau muimui kiate au. Pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu e moʻui taʻengata, pea ʻikai ʻaupito te nau ʻauha. Pea ʻikai ha taha te ne hamusi ʻa kinautolu mei hoku nima. Ko ʻeku Tamai, ʻa ia naʻa ne foaki mai kiate au, ʻoku lahi taha pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe faʻa hamusi mei he nima ʻeku Tamai. Ko e folofola tonu ia ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko hono moʻoni ko e kakai ko ē ʻoku nau haʻu ki he ʻEiki, nau maʻu nautolu e tāpuaki ko e ʻilo pau. He ʻikai lava ʻe ha taha ke toe hamusi kinautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke nau fai kovi ai, ko e ke nau pehē, ʻō, he ʻikai toe hamusi au ia mei he nima ʻo Sīsū te u fai kovi ai, ʻikai. ʻOku ʻikai ke pehē, nau moʻui nautolu, nau ʻilo nautolu ʻoku ʻikai ha fai kovi ia te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku nau tupu kinautolu he māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻoku ngāue e ʻEiki ʻi honau loto, fanongo fakamāʻoniʻoni. Ko Sione vahe 11 leva veesi 25 mo e 26, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. Ke tui ki ai? ʻA ia, ʻoku tau maʻu pē ʻi he maama ko eni ʻilo pau, neongo te tau mate mo tau moʻui pē, koeʻuhi ʻoku tau tui ko Sīsū ko e toetuʻu ia mo e moʻui. Ko e fakaʻosi ē, ko e misiona ko ē ʻa Sīsū. ʻOku ui kitautolu ke tau hoko atu ʻa e misiona ko ē ʻa Sīsū. Sione 4 veesi 38. Naʻa ku fekau ʻa kimoutolu ke tuʻusi ʻa ia naʻe ʻikai te mou ngāue ki ai, naʻe ngāue e kau tangata kehe, ka mou maʻu ʻenau ngāue. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ko e, ʻa ia ko e fakakaukau ē, ko e kau tangata naʻa nau muʻa mai ʻo tō e kosipeli, tau utu kitautolu, pea ʻi ai e meʻa ē ko ʻetau tō ʻe kitautolu he ʻaho ni, ʻe utu e ngaahi toʻu tangata ia ʻe kahaʻu, ʻa e kosipeli ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE Sione 15 veesi 16, Naʻe ʻikai te mou fili au, ka kuo u fili ʻa kimoutolu, tuʻutuʻuni ʻa kimoutolu ke mou ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e fua, pea ke tolonga homou fua. Koeʻuhi ko ia kotoa pē te mou kole ki he Tamai ʻi hoku huafa ke ne foaki kiate kimoutolu. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, meʻa mahuʻinga ʻaupito ē, he maʻu e fua, tolonga homou fua, meʻa ia ʻoku hanga ʻe he Tamai ʻo tuku kiate kitautolu, fili ʻa kitautolu ke tau maʻu fua. ʻA ia, ʻoku lau pē ko e fua, ko e fua heʻetau moʻui, ko e fua ʻo e maʻu ha kakai kehe, tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻetau ngaahi ngāue he kosipeli. Sione 17 veesi 18. Hangē ko e fekau ki māmani, pehē ʻeku fekau ʻa kinautolu ki māmani. ʻA ia ko e fekau, fekau mai ʻAlo, ke haʻu ia ʻo tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko kitautolu. Fekau kitautolu, ke tuku ʻetau moʻui ke mole, koeʻuhi fakamoʻui e kakai kehe. Sione vahe 20 veesi 21 mo e 22 leva. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Fiemālie pē ʻa kimoutolu, hangē ko e fekau au ʻe he Tamai, pea ʻoku pehē ʻeku fekau ʻia kimoutolu. Pea hili ʻene lea ni, mānava hifo ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, Maʻu ʻe kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, fiemaʻu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ia ke tau hoko atu ʻaki ʻa e misiona ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he ʻaho Penitekosi, koeʻuhi ke nau hoko atu hono malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, pehē pē fekauʻaki ʻa e kiʻi Penitekosi ko eni, hangē ha vīsone ia ʻo e Penitekosi ko ē. Manatuʻi ko e kiʻi konga ko eni maʻu Laumālie ko eni, ko e kiʻi toko 11 pē ia. Nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ko ē. Ko e maʻu Laumālie ko ē ʻaho Penitekosi, ko e ʻuluaki kau muimui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻa nau toko 120. ʻA ia naʻa nau nofo he loki ʻolunga ʻo tali ʻa e hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fanongo ki he ngaahi meʻa ko eni, tā ngaahi meʻa ʻoku tokia ʻemau moʻui mai kiate kimautolu. ʻOku aoniu ʻe ʻAfiona ʻemau maʻu e fakamoʻui. ʻOku malava ke ke hanga ʻo taki kimautolu kia Sīsū, ke mau maʻu moʻui. Pea ʻoku mau kole ʻOtua, siʻi ngaahi kakai kotoa pē ʻoku mau ngāue ki ai, ngāue fakalotu, siʻomau ngaahi kupu, ʻemau fāmili, ʻoku kei fakafefeka honau loto ʻe tēvolo. Fakamolemole mai ʻAfiona, ka ke hanga muʻa ʻo tataki kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke nau haʻu ʻo maʻu moʻui. ʻO maʻu moʻui fakataha, he ko e talamai pē te ke fokotuʻu kimautolu ʻi he ʻaho fakamui. Mau fiefia ʻe ʻOtua ʻi he ʻilo. Mau maʻu e moʻui taʻengata he ʻaho ni, ʻe fakatoetuʻu kimautolu, fakataha mo e kakai ʻi he ʻaho fakamui. Tokoni mai ke pehē ʻemau moʻui, fonongaʻanga taimi, mau hanga ai mo e ʻamanaki lelei, ki he moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.